Ngiyakuvusela sihlobo sami egameni laJesu. Uyalikhumbula yini na umlayeto lotsi ungahlanganyeli noma ungabambisani nebantfu etonweni tabo? Uyati makungenteka uhlangane nemuntfu ethwele imbuti bese uyayetfula utsi ucela um, umbambise atoyihlinza utabe sukupha umlente. Uma ngabe emaphoyisa anikhandza niyihlinza kani yena uyebile, uyati kutsi nawe uyawugibela mahhala, uyawutilandza phambili nawe. Leni? Ngoba lokwentiwe nguye sekufana nekutsi nawe umbambisile wakwenta. Caphela lamhla tigcine wena umsulwa. Ungababambisi bantfu etonweni tabo. Mangabe bayakwetfuka, ungabetfuki. Mangabe bayakwenyanya, ungabenyanyi. Wena bambisana naJesu ekubatsandzeni. Nasi sinkwa selusuku sakavuka udle. Ngicela sisitfole encwadzini yaGenesis 50. Sitawufundza khona verse 20. Nine natimisela lokubi ngami. Kodvwa Nkulunkulu loko wakugucula kwaba ngulokuhle, entela kutsi ngalesikhatsi kusindziswe bantfu labanyenti, bangabulawa yindlala. Uyalikhumbula livi encwadzini yaJohane 16 verse 33? Utsi Jesu, Eveni nitoba lusizi. Kepha ngicela unake, akagcini lapho. Kusho kutsi imphilo yakho ayingeke igcine ngelusizi. Utsi makachubeka, kepha mine ngilincobile lelive. Ngalamanye emagama, lolusizi seluncotshiwe. Ngesikhatsi bamtsengisa Josefa, bebambangela lusizi, bebamfaka elusizini. Bebatsi emaphupho akhe angeke aphindze afezeke, kantsi kabati kutsi Nkulunkulu ibhizinisi yakhe ikulo lelivesi lalishoko noma lenkhulumo layishoko Josefa. Ibhizinisi yaNkulunkulu uyayichaza kutsi kugucula tintfo letentiwako kuwe letinenhloso lembi, Nkulunkulu akugucule kube ngulokuhle. Nkulunkulu umsebenti wakhe usekuguculeni tintfo lebetihloswe kukubulala tikuphilise. Ake sewukhumbule phela, wagucula siphambano lebeselihlazo wasenta siphambano sekuncoba. Ngiko lamuhla sesiyagaba nje tiphambano, hhayi ngoba siva buhlungu kepha ngoba sikhumbula kutsi siyancoba nekuncoba ngaso siphambano saJesu. Nkulunkulu wagucula buhlungu baJesu emanceba, wagucula lawo manceba ebuhlungu lamuhla angumtfombo wekuphila kwami nawe. Ngesikhatsi bomnakabo Josefa bacabanga kutsi ngeke aphindze abone impumelelo yemaphupho akhe, batikhandza ngalelinye langa sebayawuguca phambi kwakhe sebatocela kuye. Hey, nguye-ke lo Nkulunkulu, uyakwati Nkulunkulu ibhizinisi yakhe kugucula lebekuhloswe bubi kuwe akwente kube ngulokuhle. Loko lokwentako noma lokwenteke kuwe, loko Sathane lebekatsi uyakucedza ngako, yati kutsi Nkulunkulu uyayitsatsa leyo nto, uyayigucula, uyenta itawuba yintfo lenhle. Amen.